dvchø̀m. Tiqtàr lv̀ngpv̄ng rongpè vnà bø̀. Memà shómpè vnà bø̀. Tiqtàr lv̀ngpv̄ngø èrong nìnø nà nø bø̀bø̀ wa íe. Memà wawa èshó mò pè nø shvrv́n røtshì weí vnà bø̀e wa kà íe. Shǿngsha lapè shǿngtø̀ng lv̀ngpv̄ng zin, tìláng shvrv̀m naqràng døm zin, shǿngsha zømwàng sha wa lapè nø tiqni nø shǿngtø̀ng lv̀ngpv̄ng zin nø shísháòe wa kà. Tìláng shvrv̀m, tìláng jangpè gø naqràng døm shísháò nø naqràng døm taq zínsháòe wa kà íe. Mvgàm kàciq tiqkà, tiqni kvlek nìgø kalø̀m tiqchv̀ng, mvgàm kà nø kàciq tiqkà wa íe. Tiqni kvlek we karì gø kalø̀m nø tiqchv̀ng wa lø̀ mòe wa kà. Kamà gì nø yaqdø̀ng mvgá, svmaré kàí kàciq mvgiq. Shǿngcø̀l mvyǿ luq, bònggwèré kà luq. Shǿngcø̀l wa èwa rò kvt nø mvyǿ wa luqe. Bònggwèré kàrì nø gvzá, bònggwèré shø̀nlv́m kà nø luqe wa kà. Jebø shvrøp vjáng pè bø̀dè naqyàm shvl. Dvhà shønjvng nàjá ngò nìnø bø̀dè wawa vshvle. Kàshám nà vjáng pè kàshø bøq, kàshám nàjá ngò nìnø kàshø wa bøqe wa kà íe. Mvshø̀nlv́m kà èshø̀n, mvdìlv́m yv́ng èdi, mvwàlv́m pv̀n èwà, tvrà nàmàn we íe. Dèni wàlv́m dèni, nvpni wàlv́m nvpni, màwá màlélv́m dvgǿshì ràe. Rvwàng kà dvchøp í we tiqkà nícè shø̀nòe, shvngbe táì dv́ngte shvngbeí gvray yv́ng kèní mòngzø̀l jejú laq lónì.